Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сабитӕ нӕ фидӕнаразджытӕ, абон ӕппӕт дунейы нысан цӕуы сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон. Хочу пожелать детям Цхинвала радости, счастья, много улыбок и чтобы все были здоровы. Фӕндаг ӕрцыд бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ, кӕд ӕрцӕудзӕнис иуварсгонд БАМ-ы микрорайоны цӕрджыты проблемӕ. Я думаю, что вот этот район мы к концу этой недели опять приведем в порядок. Ӕрымысыдысты йын йӕ рухс ном. Джерыхъӕуы уагъд ӕрцыд зындгонд поэт Гуыцмӕзты Алешы мысӕн изӕр. Абон фыццӕгӕм июнь нысан цӕуы сабиты хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бонӕй ӕмӕ йӕ цытджын ӕгъдауӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы дӕр. Нӕ горӕты театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Сабитӕ хайад истой алыгъуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ конкурсты, цин кодтой сӕ кӕрӕдзийыл. Райзӕрдейӕ ӕрвыстой сӕ рӕстӕг. Сывӕллӕттӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Собираемся, собираемся на представление! Сывӕллӕтты къахӕны бон нӕ республикӕйы традицимӕ гӕсгӕ банысан кӕнынц театралон фӕзуаты боны фыццаг ӕмбисы. Уый фӕстӕ та мадзал хаст ӕрцӕуы сывӕллӕтты аивӕдты галуанмӕ. Хъӕзныг концертон программӕ мультипликацион персонажтимӕ алы кары сывӕллӕтты семӕ кафын ӕмӕ зарын кодтой. Абоны бӕрӕгбоны уазджытӕн сӕ сӕйраг хӕс уыди, цӕмӕй сывӕллӕтты ӕнкъард кӕнын ма уадзой ӕмӕ сӕ хъӕлдзӕг кӕной. Сегодня, в День защиты детей, мы на Центральной площади будем развлекать детей, играть с ними, петь, танцевать. И я в роли клоуна. Моя задача, чтобы их веселить, радовать детей. Также хочу пожелать детям Цхинвала радости, счастья, много улыбок и чтобы все были здоровы. Сценӕйыл кӕрӕдзи ивгӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой курдиатджын сывӕллӕттӕ, алкӕмӕн дӕр сӕ уыд, чи сӕ цӕмӕ арӕхсы, уымӕ гӕсгӕ хицӕн хӕс. Уыцы рӕстӕджы сывӕллӕтты ӕндӕр къорд та асфальтыл кодтой нывтӕ. Уый дӕр уыд бӕрӕгбоны хӕстӕй сӕ иу. Ӕнӕацы хъуыддаг бӕрӕгбон уагъд не рцӕуы ныр цалдӕр азы фӕд-фӕдыл. Нывты темӕ сывӕллӕттӕ равзарынц сӕхӕдӕг, чи сӕ ныййарӕг мады сныв кӕны, чи та цъӕх арв ӕмӕ цъиуты, сабырад ӕмӕ стабилондзинады символы. На площадь меня привела сегодня бабушка. Мне очень понравился праздник. Я хочу нарисовать девочку, а потом меня. Эта девочка будет моей подругой. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуджытӕй алкӕй къухы дӕр уыд алы хуызты уӕлдӕфон шартӕ ӕмӕ абон ӕцӕг бӕрӕгбон кӕй у, уый нысанӕн сывӕллӕтты сӕртыл уыд гӕххӕттӕй арӕзт худтӕ. Хорз уаид театралон фӕзуатмӕ абон чи рбацыд, уыдонӕн бӕрӕгбон сӕ хъуыдыйы куы баззаид, куыд иууыл ирддӕр сывӕллӕтты бӕрӕгбон, афтӕ, зӕгъы мадзалы организатор, фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты хайады сӕргълӕууӕг. В программе сегодняшнего мероприятия, значит, детский рисунок на асфальте, веселые старты, праздничный концерт. Всем участникам мероприятия будут розданы праздничные колпачки, шары, а все, значит, участники мероприятия получат памятные призы и подарки. Бӕрӕгбоны цытӕн сывӕллӕттӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Сывӕллон хъуамӕ йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ ӕмбара хъахъхъӕд кӕй цӕуы ӕмӕ ӕмбӕлон уавӕрты кӕй хъомыл кӕны ӕмӕ кӕй ахуыр кӕны, уый. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй уый тыххӕй саразӕм ӕппӕт дӕр, загъта президент Тыбылты Леонид. Нӕ кӕстӕртӕ сын арӕзт ӕрцӕуй условиятӕ, цӕмӕй скъолайы агъоммӕ райсой хӕусы хъомыладдзинад, кӕсӕ ӕмбӕлы, ӕмӕ скъоламӕ куы бацӕуой, уӕд цӕмӕй цӕттӕй бацӕуой ӕмӕ се стыртӕ уой, уже хорз зонындзинӕдтӕ райсой. Стӕй фӕстӕмӕ нӕхӕдӕг уынӕм, абон горӕты скъолаты, республикӕйы скъолаты фыццаг экзамен ацыдис, хъуыды кӕнӕм, ӕнтысы нӕ кӕй ацыдис. Ай та дзурӕг у, нӕ сомбон рӕсугъд кӕй уыдзӕнис. Мӕ нӕниздзинад мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕнтысты фӕцын уа, ӕмӕ сӕ ныййарджыты фӕндиаг ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хистӕрты фӕндиаг хъуамӕ уой кӕстӕртӕ алы хатт. Райсомӕй цы бӕрӕгбон райдыдта, уый аххӕссыд сихоры онг. Ацы рӕстӕджы сывӕллӕттӕн сӕ бон ссис ӕрмӕст алыгъуызон конкурсты хайад райсын нӕ, фӕлӕ ма сын организаторты номӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты стъолы хъӕзтытӕ дӕр. Плитьяна Бететы Алим, информаци рауагъдабон. Хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕн лӕвӕрд ӕрцыд кады грамотатӕ. Сывӕллӕттӕ ӕппӕтдунеон бон банысан кодтой аивӕдты галуаны дӕр. Уыдонӕн ам бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон мадзал. Бӕрӕгбоны цытӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн раарфӕ кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕмӕ сын загътой ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Се хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ дӕр. Ам организацигонд ӕрцыд равдыст, цыран аивӕдты галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ равӕрдтой сӕ алыхуызон куыстытӕ ӕмӕ нывтӕ. Ацы галуаны архайы алыхуызон кружоктӕ ӕмӕ къордтӕ. Галуаны советы уӕнгты рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ ахуыр аз хуыздӕр чи ахуыр кодта, уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Свидетельство тоже в этом году только утвердило нам их Министерство образования. Вот сколько работает дворец, а только сейчас нам доверено выдавать такие свидетельства. Первый раз мы выдаем их этим ребятам, и очень хочется надеяться, что и для вас, и для дворца, и для всех детей это станет гарантом больших успехов дальнейших. Хорошо, ребята? Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Ахуырады министрады минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон арфӕ ракодтой сывӕллӕттӕн абоны бӕрӕгбоны цытӕн. Мы, взрослые, делаем все, все возможное и даже невозможное для вас. Почему? Потому что вы то самое дорогое, что у нас есть вообще в жизни. Я большое удовлетворение хочу высказать в адрес руководства и педагогического коллектива Дворца детского творчества за то, что они организуют такую масштабную работу по привлечению детей в эти настолько важные и нужные кружки, без которых практически невозможно, чтобы состоялся разносторонне образованный человек. Бӕрӕгбон адарддӕргонд ӕрцыд концертӕй, кӕцыйы хайад райстой сывӕллӕтты аивӕдты галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ. По крышам бегать, голубей гонять, Дразнит Наташку, дергать за косу, На самокате мчаться по двору. Фӕлӕ сюрпризтӕ ууыл нӕ фесты. Галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ сорганизаци кодтой акци «Ӕмгары мидбылхудт». Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ахуыргӕнинӕгтӕ бабӕрӕг кодтой республикон рынчындоны сывӕллӕтты хайад. Ам цы сабитӕ ис, уыдонӕн сӕ бон не ссис бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсын ӕмӕ сын уыдон ӕцӕг бӕрӕгбон сарӕзтой ам бынаты, семӕ сын ӕрбахастой лӕвӕрттӕ дӕр. Рӕсугъд уӕлӕдарӕсы лӕвӕрттимӕ уыдон бабӕрӕг кодтой сывӕллӕттӕй алкӕй дӕр. Мы желаем вам искреннего счастливого детства, поэтому примите, пожалуйста, от нас небольшие подарки. Сабитӕ райгондӕй баззадысты, абон сын ӕнӕнхъӕлӕджы цы лӕвӕрттӕ бакодтой ӕмӕ циндзинад балӕвар кодтой, уымӕй. Сегодня праздник День защиты детей. Что бы ты пожелала всем детям на планете? Я? Да. Я здоровья. Сывӕллӕтты аивӕдты галуаны мадзӕлттӕ фесты хъӕлдзӕг старттӕ ӕмӕ флешмобӕй. Козаты Дзерассӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон компани «Мегафон Южная Осетия» нӕ республикӕйы чысыл ӕмбӕстӕгтӕн сарӕзта ӕцӕг бӕрӕгбон ӕмӕ сын балӕвар кодтой цин ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинады ӕнкъарӕнтӕ. Сабидуг адӕймаджы царды у иууыл ӕнӕмӕтдӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕр рӕстӕг ӕмӕ компанийы кусджытӕ нымайынц, цӕмӕй алы сывӕллоны царды дӕр уа фылдӕр ирд ӕмӕ амондджын уысмтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ацы компани абон сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодта хиирхӕфсӕн программӕ, чысыл концерт ӕмӕ цымыдисон хъӕзтытӕ. Нӕ чысыл хуртӕ сӕ рӕстӕг арвыстой хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисонӕй. Ӕмӕ сын уый фӕстӕ та байуӕрстой адджинӕгтӕ. Компания «Мегафон» рада приветствовать нас в сегодняшнем празднике Дне защиты детей. Все знают, что дети – это наше самое главное сокровище и украшение. Мы в ответе за их жизнь, за их радость, за их счастье. Так давайте сегодня все вместе постараемся сделать их жизнь чуточку веселее, чуточку наряднее. Бӕрӕгбоны сӕйраг хъайтартӕ уыдысты сабитӕ. Цин ӕнкъарӕнтимӕ абон сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон банысан кодтой Ленингоры поселочы дӕр. Рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ зӕрдӕйы тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйы дӕр. Сывӕллӕтты къухтӕй арӕзт алыхуызон дзаумӕттӕ, бисерӕй конд нӕ паддзахадон тырыса, нымӕтӕй конд аппликацитӕ, Музаты Дианӕйы куыстытӕ сты ацы равдысты. Ӕмӕ адӕймаджы дисы фтауы, сывӕллӕттӕ цы фантази вдисынц сӕ ахуыргӕнджыты ххуысӕй, уый. Диана куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы куыстытӕ хӕстгӕнгӕ уый ӕнкъары хцондзинад. Дети, это, мне кажется, что на свете самое святое, что может быть. Это не только сегодня мы должны вот обращать внимание на них, но вот каждый день оберегать их от вот ужаса вот этих вот, которые происходили раньше. И сейчас в каких-то государствах происходят, к сожалению. Иууыл цымыдисон программӕ сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ каст культурӕйы бӕстыхайы. Уым уыдонӕн сӕ ныййарджытимӕ равдыстой бӕрӕгбонон концерт. Йӕ хайадисджытӕ уыдысты сӕхӕдӕг кӕстӕртӕ, куыд Ленингоры сидзӕрдоны хъомылгӕнинӕгтӕ, афтӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ поселочы рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ. Цалынмӕ сӕ иутӕ сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой, уӕдмӕ иннӕтӕ та сӕхи цӕттӕ кодтой фӕссценӕ. Афтӕмӕй бынтон ӕнӕкъӕмдзӕстыгӕй чысыл артистытӕ хызтысты сценӕмӕ. Авдаздзыд Бедойты Диана ӕмбары ацы бон цы нысан кӕны, уый, ӕмӕ йӕ сомбоны дӕсныйад бӕтты куыд сценӕимӕ, афтӕ дохтыры профессиимӕ дӕр. Я хочу певицей стать доктором. И кого ты будешь лечить? Животных. Горӕты чысыл Георги та загъта, ахӕм бон хистӕртӕ уӕлдай тынгдӕр кӕй хъуамӕ ӕххӕст кӕной сӕ кӕстӕртӕ фӕндиӕгтӕ. Конфеты покупать. Еще подарки. Фыццаг-иу нымад цӕуы хъӕлдзӕг боныл ӕмӕ бирӕ ныййарджытӕ сӕ хӕсыл нымайынц, цӕмӕй ацы бон уой сӕ кӕстӕртимӕ. Ирина Слесарева у ӕртӕ чысыл хуры мад. Уый Уӕрӕсейӕ Ленингормӕ ӕрцыд дыууӕ мӕйы размӕ ӕмӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд Ирыстоны адӕм ӕмӕ йӕ ӕрдз. Уӕлдай ӕхсызгон та йын уый у, мӕ сывӕллӕттӕ ном кӕй аразынц, ахӕм хъӕлдзӕг мадзӕлттӕ. Счастлива. Для меня это самый лучший праздник, конечно. У меня трое детей. Хочу поздравить всех с этим замечательным, счастливым, светлым праздником. И я думаю, что каждый ребенок достоин счастья, доброты. Желаю, чтобы у всех были мамы, папы. Сывӕллӕттӕ фыццаджыдӕр хъомыл кӕнынц ӕмӕ хъахъхъӕнынц сӕ ныййарджытӕ, стӕй та цы хсӕнады хъомыл кӕнынц, уый. Уыдоны стыр хӕсы вӕрд ис фидӕны аккаг фӕлтӕр схъомыл кӕныны хъуыддаджы. Уымӕн ӕмӕ уыдон сты нӕ сомбон, нӕ цард ӕмӕ нӕ хорз хъуыддӕгты дарддӕргӕнджытӕ. Битеты Иринӕ, Къоцты Александр, информаци рауагъд абон. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны цытӕн нӕ республикӕйы районты уагъд ӕрцыдысты бирӕ алыгъуызон хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Нӕ культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй киноконцертон зал Чермен-ы та нӕ чысыл хуртӕн равдыстой бӕрӕгбонон концерт. Ардӕм ӕрбацӕуджытӕн сӕ фылдӕр уыдысты алы кары сывӕллӕттӕ ӕмӕ стыр цинимӕ кастысты сценӕмӕ. Концерты зӕлыдысты зарджытӕ ирон, уырыссаг ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтыл. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон уыдонӕн ссис маст ӕмӕ уӕззау мысинӕгты бон. Дыууын ӕртӕ азы размӕ не мбӕстаг ӕвзонг лӕппу йӕхи уд рауӕлдай кӕнгӕйӕ ивылд доны уацарӕй фервӕзын кодта дыууӕ сабийы. Доны былмӕ сӕ раласта, фӕлӕ йӕхицӕн йӕ бон нал ссис ивылд донӕй рахизын. Махарбеджы хиуӕттӕн ма баззадысты уӕззау мысинӕгтӕ, къамтӕ ӕмӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ цы майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд, уый. Ацы азты йыл фыст ӕрцыд бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, статьятӕ, сарӕзтой йыл репортажтӕ. Махарбегӕн йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ йӕ адӕймагуарзондзинад хъуыды кӕндзысты кӕддӕриддӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Проблемӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнын. Бамӕ микрорайоны цӕрджытӕ рагӕй тыхсынц сӕ фӕндаг бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд, уымӕй. Ӕвзӕр боныгъӕдты рӕстӕджы ам ахизӕн дӕр нал вӕййы, уӕлдайдӕр та фистӕгӕй цӕуджытӕн. Фарст куыд скъуыддзаг цӕудзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Бамы микрорайоны цӕрджыты проблемӕ зындгонд у нӕ горӕты цӕрджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Ам къӕвдабонты канализаци ӕмӕ уӕрмытӕ байдзаг вӕййынц донӕй ӕмӕ ахизӕнтӕ нал вӕййы уынгты. Уӕлдай тынгдӕр фӕтыхсынц, ирон бомӕй уырыссаг боммӕ чи фӕцӕуы, уыдон. Ацы кадртӕ нын равдыстой цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Уыдон сӕ систой цалдӕр боны размӕ. Къӕвдабон ам сырӕзт чысыл цӕугӕдон ӕмӕ цыд фӕндагыл. Ардыгӕй бакалд сывӕллӕтты хиирхӕфсӕн фӕзуат ӕмӕ футболӕй хъазӕн бынатмӕ дӕр. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ ахӕм уавӕр вӕййы ӕвзӕр боныгъӕдты алы хатт дӕр. Уыдон бирӕ дӕр нӕ домынц, сӕ курдиат у, цӕмӕй сын сӕ сӕйраг фӕндагыл лыстӕг хурвӕддӕр ныккалой ӕмӕ йӕ араст кӕной. Уымӕй дӕр фӕндаджы иу хай, кӕцы цӕуы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы онг, у асфальтгонд. Къӕвда бон нӕм росӕвӕн нӕ фӕембойдой. Несмотря на то, что горӕты сӕрӕм хъӕуты дӕр нӕ усы уавӕртӕ, сы уавӕрты мидӕг фембойдам. Кӕд исчи сопоздот кӕны автобусмӕ, уӕддӕр мӕнӕ хашы промежуток шы у хардыгы ирон бонмӕ, уырдӕм адӕймаг нишы хуызы носӕджын. Ис нӕм детский игровой площадка, ис нӕм просто площадка, фӕлӕ сывӕллӕтты нӕ ракӕнджынӕ дӕ детский площадкамӕ дӕр. Из-за того, что иу ртах куы рхамбой, дӕ детский площадка дӕр и доны мидӕг. Кӕрдӕгӕй джохизӕн нӕ вӕййын да, мӕнӕ куыд чъуби бынат афтӕ ссис. Мӕ нӕдӕр дӕ сывӕллон хъазы, нӕдӕр джы просто площадка. Хъазӕу мӕ площадка дӕр уьлдӕр доны мидӕг. Кӕд исты гӕнӕн ис, ӕмӕ мӕнӕ ирон бонмӕ хотя бы хордӕм саразуй. Мӕ просто сраст кӕнӕд, кӕд асфальты уавӕртӕ нӕ уӕддӕр. Хорджыны калат модӕм тухӕнӕй момӕлуй. Мах сӕ бирӕ ницы домӕм горӕты администрацийӕ. Дӕлӕ горӕттӕгтӕ асфальт кодтой, сӕхи сӕ фӕндаг сарӕзтой. Хотя мӕ наййонгыр баасфальт кӕнынмӕ сӕ адӕм сурты сӕ, уый цъыф нӕм у, бакӕсут, сӕ хуызӕн ӕвӕрсты. Ма адӕм фӕсӕвын нал фӕразынц, нал сӕ бон нал уарӕзы детский площадка, ӕмӕ хуси сӕ не хӕссӕни, мӕ не аразӕн ис. Ацы площадка хуыз хӕссӕни нӕ фӕладжы фӕуы. Ам ма хъазын сӕм цъыфы басхӕндӕни, ма схомӕ фӕу. Ма дӕтта хуыз саразӕн ис, ма сӕ саразӕт. Ӕндӕр сӕ мах ницы домӕм. Горӕты администрацийы нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ уыдон зонгӕ сты ацы проблемӕимӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы райсдзысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ йӕ аиуварс кӕныны тыххӕй. У нас ремонтно-строительный участок занимается ремонтом, обслуживанием улиц. Капитальным благоустройством улиц мы не занимаемся. Это занимается Министерство строительства, архитектуры и ЖКХ. То есть каждые полгода не только микрорайон БАМ, район БАМа, но и все остальные другие улицы мы проводим периодическую отсыпку по мере необходимости. Это имеется в виду после обильных осадков щебень смывается и получается, что получается ямы, в которой собираются лужи. Непосредственно по этому вопросу могу сказать следующее. До конца этой недели этот вопрос нами уже проработан. Это у нас запланировано. В настоящее время идет заготовка щебня. И я думаю, что вот этот район мы к концу этой недели опять приведем в порядок и проведем отсыпку. Уырыссаг БАМы цӕрджытӕ ма нын рахъаст кодтой ноджыдӕр сӕ иу проблемӕйы тыххӕй. Зӕгъгӕ, микрорайоны нӕй автобусмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕн рӕстмӕ арӕзт бынат. Ацы районы ӕхсӕв уынгы рухс нӕ вӕййы. Уый фӕдыл дӕр нын горӕты администраци ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы ацы проблемӕтӕ дӕр иуварсгонд кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Тедеты Роза, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы ӕрӕджы цы стыр къӕвдатӕ фӕуарыд, уыдон та разиан кодтой Залда ӕмӕ Чирцъинайы хъӕутӕн. Дон фӕласта фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидтӕ. Ахӕм уавӕры ма сты Цхинвалы районы цалдӕр хъӕу дӕр. Ныртӕккӕ районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады техникӕ кусы ӕрдзы ракӕнгӕ проблемӕтӕ аиуварс кӕныныл. Рустакастам Залда Чирцина фӕндагаразӕм уыдӕнут ӕндӕр азы хуызӕн стыр къӕвда нӕ уыдис, фӕлӕ дӕр хаста зындзинӕдтӕ. Мӕ цӕрын кусӕм, афтӕмӕй Залда Чирцинайы афтӕмӕй уын ис проблемӕтӕ Джеры дӕр, Ортеуы дӕр, Сарабук Кохаты фӕндӕгтыл уым дӕр хъуысы дыууӕ-ӕртӕ бон байдауджытӕм кусын. Афтӕ Дампалеты сельсоветы дӕр мӕ Рустаумӕ дӕр куыст ӕрсӕвджын ис, куыд Наташа куыд у, уымӕ гӕсгӕ. Йӕ адӕмы фидӕн уыд йӕ катай, йӕ мӕт. Зындгонд фыссӕг Гуыцмӕзты Алешы юбилей цытӕн Джеры хъӕуы уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдзырдтой поэтӕн йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Кӕд уый раджы ахицӕн йӕ цардӕй, уӕддӕр йӕ ном цӕргӕйӕ баззад, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Мысӕн изӕры уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Ацы аз сентябры мӕй курдиатджын ирон фыссӕг Гуыцмӕзты Алешы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 65 азы. Ацы бон банысан кӕнын сфӕнд кодтой уымӕн йӕ райгуырӕн комы цӕрджытӕ. Джеры хъӕуы ног арӕзт клубы. Зынгонд ирон поэт ӕмӕ фыссӕджы царды фӕдыл ӕрдзырдта Цхинвалы районы библиотекон хайады сӕргълӕууӕг Уалыты Нанули. Мысӕн изӕрмӕ хуынд ӕрцыд фыссӕджы идӕдз Кокойты Эльза дӕр. Сӕрӕнбон бирӕ Мӕ бон ӕвӕццӕгӕн дзурын нӕ бауыдзӕн, фӕлӕ мӕ уды арфӕйы арфӕ кӕнын, арфӕгонд уыд кӕддӕриддӕр. Стыр бузныг, стыр бузныг, стыр бузныг. Алеш уарзта Ирыстоны. Фӕндыд йӕ ирон дзырд кӕддӕриддӕр нӕргӕ уа ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ ууыл архайа, цӕмӕй ирон дзырд кӕддӕриддӕр нӕргӕ уа ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ кӕстӕртӕм дӕр ӕй хъуамӕ дӕттӕм. Йӕ адӕм ӕмӕ йӕ фидӕны сӕрыл чи тыхст, уыцы фыссӕг йӕ катайдзинад равдыста йе мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ радзырдты. Гуыцмӕзты Алеш уыдис Хуссар Ирыстоны адӕмы сӕрибардзинадыл чи тох кодта, уыдонӕй сӕ иу. Уӕды дуджы иуыл хуыздӕр фысджытӕй сӕ иуы цард аскъуыддзаг 40 аздзыдӕй, 1940 дыккӕгӕм азы уый фӕмард Гуырдзыстоны ӕфсӕдты танчы нӕмыгӕй. Фыссӕджы ӕввахс ӕмгар уыд Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон. Уый радзырдта цалдӕр цауы фыссӕджы цардӕй ӕмӕ Гуыцмӕзты Алешы фыст уацмысты тыххӕй. Бирӕ бантысти, фӕлӕ ноджы фылдӕр бантыстӕй абон ӕй чи зоны, нӕуидӕр тынг бирӕ адӕм зониккой. Ӕниуӕй йӕ удгасӕй дӕр мӕнӕн цы уацауӕй загътон урс фынтӕ йӕ рӕстӕджы мыхуыры цыди, фӕсарӕйнаг литературӕйы ахӕм журнал цыдис, нӕ зонын, не мбал ӕви цыди цалдӕр фӕсарӕйнаг ӕвзагы, ӕмӕ уым ӕрцыдис мыхуыр. Ӕмӕ бирӕ бакастыс, фӕлӕ абон ӕцӕгдӕр ирон адӕмы хсӕн куыд популярон у, куыд ӕй зонӕм мах, афтӕ ма ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр адӕмтӕ дӕр зыдтаиккой. Гуыцмӕзты Алешӕн мыхуыры рацыд цалдӕр ӕмбырдгонды. Фӕстаг уагъд ӕрцыд хӕрзрӕджы. Проект Ирон литературӕйы антологийы фӕлгӕтты. Ацы ӕмбырдгондмӕ хаст ӕрцыдысты поэты уацмысты фылдӕр. Сати Хархелцуа ӕмӕ Дменисы хъӕуты сывӕллӕттӕ бакастысты поэты цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы ӕмӕ йӕ номарӕн цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы. Нӕ йӕ хатын, мӕ мидвыны дӕн хъалы, Къуырма фыдох, мӕ рыст мӕ хъуыры смали, Ирон дзыллӕ дӕр цырты раз ныззоны. Ау, уый та куыд, Амалеко нал и, Дӕ хӕлӕртты кӕны сӕ цӕссыг дойны. Ды ӕрвылбон дӕр тохы дӕ, уонӕ ныфс йе нӕрысты, Тагъд ирон лӕджы хотыхтӕ уе ргомӕн зӕгъдзысты. Фӕлӕ чи зоны мадзура, Ирыл дӕр хур ыскӕса, Уӕд цы зӕрдӕйӕ бадзурон ӕз дӕ ингӕны къӕсмӕ? Поэты аивад хицӕн кӕны ныхасы рӕсугъд стилӕй, банысан кодтой йӕ курдиатӕн табугӕнджытӕ. Йӕ профессионалон миниуджытӕй дарддӕр ма поэтӕн йе мгӕрттӕ стыр кад кодтой йӕ адӕймагдзинады тыххӕй дӕр. Куыд адӕймаг, афтӕ дӕр, ну, тынг хорз адӕймаг уыди, мӕнӕ дӕр мӕ дӕр фӕзылдтой мӕн йӕ йӕ куыстӕн дӕр ын фысджытӕ дӕр саргъ кодтой. Мӕн адӕм йӕ кӕс чиныгмӕ кӕсджытӕ дӕр ын саргъ кодтой. Мӕ ахӕм адӕм кӕсӕн байдайын, чуӕд тынг зын байдайы. Фӕстаг хатт хӕст куыд иӕддӕр, лӕппутӕ сӕ тӕригъӕдмӕ нӕ хъӕуы. Нӕ-иу уагътой, нӕдӕр ӕй крышамӕ уагътой, нӕдӕр-иу ӕй дӕлӕмӕ уагътой, фӕлӕ йӕхӕдӕг гӕпп ласта размӕ. Ам дӕр нӕ уыдис. Мысӕн изӕр адарддӕр кодтой Цхинвалы районы культурӕйы хайады артисттӕ. Уыдон ирон ӕвзагыл сӕххӕст кодтой балладӕтӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.